Madzulo abwino. Alero Loweruka ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo muli ndi ine Blessings Chileuka ndi mzangayu Linine Mponda. Koma poyamba nkhanizi, nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wayamikira chidwi chomwe ogwira ntchito za malonda ali nacho mboma la Mangochi, ngakhale anthuwa akhala akukomana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Akubanja la yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima adzudzula mchitidwe wofalitsa nkhani zabodza zokhudzana ndi imfa ya m'bale wawo. Pafupifupi 800,000 liters ya mafuta yafika lero mdziko muno kudzera pa sitima ya pamtunda mu mzinda wa Blantyre. Takulandirani nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wayamikira chidwi chomwe ogwira ntchito za malonda ali nacho mboma la Mangochi, ngakhale anthuwa akhala akukomana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo, monga kuchuluka kwa mlingo wa madzi pa nyanja ya Malawi. Dr Chakwera amayankhula izi mbomali pamene anayendera zina mwa ntchito za malonda zomwe eni ake ndi Amalawi. Owen Mavula ali ndi ripoti. Pa ulendo wake ogwira ntchito za chitukuko mchigawo chakummawa, mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera anapeza nthawi yoyendera ndi kukumana ndi ochita malonda m'boma la Mangochi. Malo oyamba omwe anayendera ndi a ntchito zokopa alendo a Rosalind's Beach Hotel yomwe ili mdera la mfumu yayikulu Mponda, komwe akuluakulu amalowa anafotokozera mtsogoleri wa dziko linoyu za momwe ntchito zawo zikuyendera patapita nthawi malowa atakhudzidwa ndi vuto la madzi osefukira odza kamba kakuchuluka kwa mlingo wa madzi pa nyanja ya Malawi. Atatha kuyendera malowa, Dr Chakwera anayendera kampani yopanga cement ya Cement Products Limited ku Njereza mdera la mfumu yayikulu Nankumba. Mkulu wa kampaniyi Akbar Gafar ndiye anali ndi nthawi yofotokozera mtsogoleri wa dziko linoyu momwe ntchito za kampaniyi zikuyendera, ponena kuti pakadali pano kampaniyi ikukwanitsa kupanga simenti olemera matani 1000 pa tsiku, koma ili ndi kuthekera kopanga simenti okwana 1500 metric tons pa tsiku limodzi. Polankhula ndi olemba nkhani atatha kuyendera malo onse, President Chakwera wati ndi okondwa ndi chidwi chomwe ochita ntchito za malonda akuonetsa mbomali. Anthu amene akuyika chuma chawo, chingachepe mwa mtundu wanji, kuonetsetsa kuti Malawi akukhala ndi maziko olimba wa chitukuko chokhalitsa komanso chitukuko chimene chithandizire kuti masomphenya athu aja athekedi, anthu ake ndi amenewa. Kuja ndinapita kwa Rosalind, wavutika monga avutika anthu ambiri kuMangochi chifukwa cha madzi, koma wakhalabe molimbika ngakhale m'masautsowo. Kuno ndabwera kuno, anthu akuthandiza kumanga malaini amenewo. Tere pali zinthu zambiri zimene tikhoza kutchula, ngakhale barrage yakuLionde ija, mahotela akumangidwawa, simenti yake ikuchokera kuno. Ndiye ndinafuna kuti nkadzionere. Ndaona kuti zinthu zochititsa chidwi, komanso akuyikamo ndalama zambiri. Zina zimene ankatenga kuchokera maiko akunja zikuchitikira konkuno chifukwa cha investment ngati imeneyi. Ndiye kuti Malawi wodzidalira ndi wotukuka uja ngothekadi, ndipo akutheka chifukwa cha anthu ngati amenewa. Ndiye ndifuna ndiyamikire ntchito yotere nkulimbikitsa Amalawi onse: tiyeni tiyike ndalama zathu mu ntchito imene ithandize kumanga Malawi. Ndipo atatha kuyendera malowa, President Chakwera anachita mkumano ndi magulu ena ochita malonda ku Club Makokola m'bomali. Ena mwa akuluakulu omwe anali nawo pa ulendowu ndi nduna ya zachitetezo cha mdziko a Ken Zikhale Ng'oma, nduna ya zamalonda a Sosten Gwengwe, mlangizi wa boma pa zachuma Chancellor Kafera Panjira, akuluakulu ena a boma komanso mafumu. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Akubanja la yemwe adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima adzudzula mchitidwe wofalitsa nkhani zabodza zokhudzana ndi imfa ya m'bale wawoyu. Izi azinena pamwambo wapadera wa mapemphero a malemu Chilima omwe anachitikira pa bwalo la Msipe Catholic m'boma la Ntcheu. Timothy Kateta wafika ndi ripoti. Malinga ndi msuweni wawo wa malemuwa, a Joshua Valera, Ati anthu mdziko muno ayenera kupewa mchitidwe wofalitsa nkhani zabodza ndi cholinga chopweteketsa mitima ya abale a Chilima komanso kudzala mbewu ya udani pakati pa anthu. A Valera anaonjezera kunena kuti ngati akubanja, iwo adzapitiliza kuwasowa komanso kuwalira a Chilima kotero kuti ndikoyenera kuti anthu apitilize kulemekeza mzimu wawo posintha kaganizidwe kawo ndi kukhala anthu olimbikira kugwira ntchito zotukula dziko lino. Iwo anafotokozanso kuti malemu Chilima ankakonda dziko lawo kotero kuti anthu mdziko muno atengepo chitsanzo chabwino chotumikira dziko lino m'magawo osiyanasiyana. M'mawu ake, Inkosi ya Makosi Gomani yachisanu inathirapo mang'ombe m'mawu a Valera ndikuonjezera kunena kuti malemu Chilima adali okhulupirika komanso olimbikira kwambiri pa udindo wawo ngati mlangizi kapena kuti impi ya Ngwenyamayi. Inkosi Gomani inatsindika zakufuna kuti dziko lino lipitilize kulemekeza mzimu wa a Chilima pokhala ndi mtima wachikondi cha dziko lawo. Iwo anati mwa zinthu zina, malemu Chilima adali olimbikira pa ntchito iliyonse kuphatikizapo ulangizi wa Ngwenyama ndipo adali odziwika ndi mfunda woti Biyeni. Kuonjezera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi, kumwambowu kunali nduna komanso akuluakulu ena a boma, atsogoleri a ndale komanso anthu ochokera madera osiyanasiyana a dziko lino. Mabishopu oposa 8 kuphatikizapo ochokera mdziko la Zambia anali nawo ku mapempherowa omwe anatsogoleredwa ndi Bishop Peter Adrian Chifukwa a Dedza Diocese. Pakadali pano banja la malemu Chilima lapereka mphatso ya mtanda wa Ambuye Yesu ngati chitsimikizo cha kudzipereka kwawo popemphera komanso kutumikira mpingo wa Nsipe Parish. Timothy Kateta, MBC News, Nsipe, Ntcheu. Boma lati layika ndondomeko zomwe zithandize kuti mabanja omwe anataya abale awo pa zionetsero za pa 20 Julayi mchaka cha 2011 alandire thandizo loyenera. Nduna ya zamaboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda ndiye yanena izi pamwambo okumbukira mizimu ya anthuwa omwe unachitikira pa manda aku Zolozolo mu mzinda wa Mzuzu. Zambiri mlipoti la Grant Muhango lomwe akuwerenga ndi Jackson Sichali. Pofuna kulimbikitsa ufulu wawo wosonkhana komanso kunena zakukhosi kwawo pa mmene boma pa nthawiyo linkayendetsera zinthu mchaka cha 2011, Amalawi miyandamiyanda anatuluka kukamenyera ufulu wawo monga mwa malamulo a dziko lino. Koma m'malo mwake anakakumana ndi zipolowe pomwe anthu oposa 20 anaomberedwa. Kuyambira nthawi imeneyo magulu osiyanasiyana akhala akusonkhana ku manda aku Zolozolo mu mzinda wa Mzuzu pokumbukira mizimu ya anthuwa. Poyankhula pa mwambo wa chaka chino, nduna za maboma aang'ono, chikhalidwe ndi umodzi, a Richard Chimwendo Banda anati mutu wa chaka chino ukugwirizana ndi ndondomeko zomwe boma lakonza zomwe zithandize kuti mabanja awa akhale moyo wodzidalira. Malamulo athu amalola anthu kuti angathe kudandaula, angathe kuyankhulapo, koma ifeyo ngati boma tikulimbikitsa kuti anthu akakhala ndi nkhawa tizibwera, tizikhala pamodzi, tizikambirana, tizipeza njira zothana ndi mavuto athu, kuti mavutowo amene atipezawo tipite nawo patsogolo motani, kuti miyoyo ya anthu ingasinthe motani. Koma zimene zinachitika mboma la DPP, kupha anthu 20 nthawi imodzi, zisadzachitikenso mu mbiri ya dziko lino. M'mawu ake, woyimira mabanja awa, mayi Mercy Mfune, anayamikira boma kamba kolemekeza mwambowu komanso thandizo lomwe awapatsa. Panopa atiuza kuti ali ready kuti akumane ndi mabanja, ndiye mabanja afuna akadandaule chifukwa ana akuvutika, azimayi akuvutika, ambiri mwa iwowo ana sanaphunzire, angoyenda chabe mtawuni umumu kusowa chochita. M'mawu awo, amipingo analimbikitsa umodzi ndi kukambirana pakakhala kusiyana maganizo. Nkhani ya violence kapena kumausa ziwawa mukati mwa misonkhano yawo sitichitira ubwino. Mudziwa ni chaka cha mawa tikhala ndi masankho, ndipo khala andale ngati agwiritse ntchito achinyamata kuti azichita ziwawa, ndiyoti sitikhala ndi zisankho zabwino. Pamwambowu panalinso nduna ya zachitetezo a Harry Mkandawire, mtsogoleri wa chipani cha Alliance for Democracy AFORD Enoch Chihana, akuluakulu a boma komanso a zipani za ndale. Bungwe la Malawi Law Commission lati posachedwapa lipereka ndondomeko zomwe zikhazikitse lamulo loteteza anthu olula mchitidwe wakatangale. Izi zikutsatira malipoti oti anthu ambiri omwe akhala akuulula mchitidwe wakatangale akhala akuzunzidwa kapena kulandira chiopsezo pa moyo wawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Law Commission, a Mike Chinoko, wati atsala pang'ono kuti abweretse ndondomeko zokhazikitsa lamuloli. Zambiri mu lipoti la Trust Office. Chidwi chofuna kubweretsa lamulo latsopano loteteza anthuwa chabwera kamba kuti malamulo onse omwe alipo padakali pano akuti sakukambapo kalikonse pa chitetezo cha anthu omwe aulula mchitidwe wakatangale. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku Law Commission, Mike Chinoko, wati anthuwa tsopano akhala ndi mwayi olandira chitetezo cha boma kapena kupatsidwa mwayi osamuka malo omwe akukhala. China chilichonse chimene chili cholakwika mdziko, zizikhala kuti munthu azibwera, azikhala ndi ufulu kupereka information imeneyoyo, komanso akapereka information imeneyoyo asapange face ma consequences kuti mwina moyo wake olo zinthu zina zake pa moyo pake zisinthe chifukwa kuti wapereka report imeneyoyo. Ndipo mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau, Hillary Chilomba, wati lamuloli libweretsa chikhulupiriro kuti anthu azitha kuulula zolakwika mdziko muno mopanda mantha kuti china chake chiwachitikira. Kuti lamulo likhazikitsidwa, mchitidwe ngati uwo woopseza, wokuti mwina wamemeza, wapanga izi, aopseza, apanga izi, zizatha. Komanso zapereka danga kuti anthu mu dziko lino Malawi pena paliponse athe kumemeza, athe kufikisa uthenga, komanso athe kugwirapo ntchito. Lamulo latsopano lomwe likhazikitsidweli likutsamira pa mfundo yayikulu ya bungwe la African Union, yomwe cholinga chake nkufuna kuthana ndi mchitidwe othetsa katangale popereka chitetezo kwa anthu olula mchitidwewu. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zokopa alendo, Vera Kamtukule, yapempha eni makampani komanso ogwira ntchito zokopa alendo kuti ayambe kukonzekera chionetsero cha zokopa alendo cha chaka chamawa mwamsanga. Ndunayi yanena izi mu mzinda wa Blantyre pomwe imakumana ndi ena mwa eni makampani komanso ogwira ntchito zokopa alendo omwe anathandiza kuti chionetsero cha zokopa alendo cha chaka chino chitheke. Kenneth Jali wadza ndi ripoti. Nduna yati chionetsero cha chaka chino chomwe chinachitika pa 25 April mpaka pa 27 April ku Lilongwe chinali chopambana. Kamtukule wati makampani komanso ochita malonda azokopa alendo okwana 280 ndiwo anafika ku chionetserochi. Konzekera fa nthawi imene timapita kumakumana nawo, timauza zina izi sizimakhala bwino zonena kuti zingobwera mwezi ndi mwezi, chaka ndi chaka, tatigeniko ka 2 million, tatigeniko ka 5 million. Iwo wakuyeneka kuti akhale ndi ubale ndi ifeyo, moti ife timanena kuti tifuna tipange ubale unati ka ukhale wa 5 years, ka ubale wa 10 years. Mmamva ino FDH Bank akusapota Flames, akusapota Scorchers zaka zote ndi ndalama zako. Timafuna ifenso muna ubale wako zikhala ngati umenewo, woti iwo pakale ndawo zizona ife timasapota chani, tourism expo chaka ndi chaka. Ndifukwa chake chani timanena zimenezozo? Chifukwa chonena kuti ifeyo tikakhalatu kaya kumalawi kuno, tikamayipatsa moto china chilichonse kamakamba za Malawi, kaya ndi kumalawi kunoko kapena ndikunja, timakhala tikukamba Malawi ndi zonse zimene Malawi ali nazo, zonse zimene Amalawi amapanga. Stanley Kabango, yemwe amayendesa Umodzi Park, yemwenso anali nawo pa msonkhanowu, wati kukonzekera msanga ndi njira yokhayo yomwe ingathandize kuti chionetsero cha chaka chammawa chidzakhale chopambana. Ma stand amene anapangidwa chaka chatha ndi ma stand amene apangidwa chaka chino, muona kuti pali improvement yayikulu kwambiri. So ngati dziko tikuyenera kuti tizipangabe improve. So to improve from the standard imene tinapanga set chaka chinocho, it will require a lot of time and a lot of effort. Boma la Malawi layika chidwi chake pa ntchito zokopa alendo ngati njira imodzi yofuna kupititsa patsogolo chuma chake. Kenneth Jali, MBC News, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, wayamikira chidwi chomwe ogwira ntchito zamalonda ali nacho m'boma la Mangochi pamene anthuwa akhala akukomana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Akubanja la yemwe adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Saulos Chilima, adzudzula mchitidwe ofalitsa nkhani zabodza zokhudzana ndi imfa ya m'bale wawoyu. Pafupifupi 800,000 liters ya mafuta yafika lero mdziko muno kudzera pa sitima ya pamtunda mu mzinda wa Blantyre. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands, and it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood, but with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Popitiriza, atolankhani achizimayi mdziko muno awalangiza kuti adzigwiritsa ntchito njira zopezera mauthenga pa intaneti zamakono monga artificial intelligence motsatira malamulo a ntchito ya utolankhani. Mkulu woyang'anira ntchito zolemba nkhani komanso mapulogalamu ku bungwe la MBC, Azilani Khonje Phiri, anena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa olemba ndi kufalitsa nkhani achizimayi omwe cholinga chake chinali kugawana nzeru ndi kulimbikitsana kugwiritsa ntchito bwino luso lomwe ali nalo kuti achite bwino mu ntchito zawo. Zambiri mu lipoti ili la Lonjezo Msodoka. Malinga ndi mkulu oyang'anira ntchito zolemba nkhani komanso mapulogalamu ku bungwe la MBC, Azilani Khonje Phiri, dziko lapasi likusintha kachitidwe ka zinthu, maka pa nkhani yogwiritsa ntchito intaneti pofufuza nkhani ndi luso la kalembedwe ka nkhanizi. Iwo ati koma nkofunika kuti olemba ndi kuwulutsa nkhani asataye malamulo pa ntchito yawo pamene akugwiritsa ntchito luso la makonoli monga artificial intelligence. Dziko lapansi zinthu zikusintha tsiku lina lililonse, timamva kuti zinthu zikusintha, ndiye ndikofunikira kuti ngati atolankhani tikhale ndi chidwi choziphunzitsa kuti izi zikubwera masiku ano ndi technology mchizungu, kapena njira zatsopano zolembera nkhani, njira zatsopano zopezera information kapena utenga, tingazitenge bwanji, tingazitembenuze bwanji. Koma tikamapanga zimenezo zoti zilingalira kuti kodi ifeyo chomwe chimatipangisa kuti tikhale atolankhani ndi chani? Kodi malamulo amene amatiyendesa ife ndi otani? Ma ethics athu ndi otani? Values yako munthu ngati iweyo, ngati munthu, ndi zotani? Zatiphwekesera ntchito komanso zitha kutiwonongera ntchito. Aphiri atinso nkofunika kuti atolankhani achizimayi adzipatsidwa mwayi okhala m'maudindo akuluakulu m'malo ogwira ntchito osiyanasiyana ngati ali ndi zowayenereza kutero. Ndi khumbo lathu ngati azimayi kunena kuti m'ma newsroom mwathu azimayi atenge maudindo osiyanasiyana, chifukwa tinaona ngati maphunziro muja kuti pamene kulibe azimayi pamakhalanso mavuto ena ndi ena. Kodi tingapange bwanji kunena kuti pamene olemba kulemba ntchito aziyang'ananso kuthekera kwa mzimayi kuti atha kukwaniritsa zinthu zimene zija posayang'ana china chilichonse, kaya ndi za ulumali, timanena tinakambapo za diversity, za ulumali, kaya ndi munthu osatha kuyankhula, tithandize bwanji? Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe loyang'anira atolankhani achizimayi la WANIFRA, a Caroline Lubwika, ati misonkhano yotere ndi yofunikira ponena kuti imathandizira kuti olemba nkhaniwa agawane nzeru ndi kudziwana mosavuta komanso kukwanitsa zambiri m'magawo ochuluka osati mu gawo la utolankhani lokha. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi olemba nkhani achizimayi ochokera m'malo ogwira ntchito osiyanasiyana, kuphatikizapo ophunzira ntchitoyi. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Pafupifupi 800,000 liters ya mafuta yafika lero mdziko muno kudzera pa sitima ya pamtunda mu mzinda wa Blantyre. Izi zikutsatira kukonzedwanso kwa doko la Nakala mdziko la Mozambique chaka chatha, pomwe President Dr Lazarus Chakwera anakakhala nawo pamwambo okhazikitsa. Kampani ya Salima Sugar yaonjezera kagawidwe ka shuga mdziko muno posankha kampani ya Cleo Investment mtownship ya Ndirande mu mzinda wa Blantyre. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu kampani ya Salima Sugar, a Nelly Kajawa, iwo ngati kampani ya Chimalawi alimbikitsa ochita ntchito za malonda kukhala mbali imodzi ya ntchito zawo. Ndipo mkulu wa Cleo Investment, Ayota Mkatundu, ayamikira kampani ya Salima Sugar kamba kugwira ntchito limodzi ndi amalonda achimalawi. Ifeyo mothandizidwa ndi abwana athu a Webster Peter Kosam apanga zothekera kuti tikhale ndi ma distributors dera lina lililonse kuno ku Malawi, kuyambira Nsanje to Chitipa, chifukwa tikuziwa kuti tikafikira, tikakhala ndi distributor dera lina lililonse, kusonyeza kuti Amalawi kwina kulikonse kumene ali savutika kukapeza shuga. Mukuziwa ku Ndirande kuno mmene kulili kuti anthu amapanga mabizinesi ang'onoang'ono ambiri ambiri ndithu, ndiye ambiri amanyamuka kuno kulowera kulimbe, kulowera mwina mu Blantyre kukafuna katundu ngati uyu shuga. Koma panopo ndiye kuti azimpeza pafupi, transport ija ndiye kuti aziseva, phindu lawo ndiye kuti lizichuluka mu mabizinesi mwawo, chimene chikuthandiza kuti even moyo wawo wa siku ndi siku ndiye kuti upange utukukirako ndithu, ukhalako bwino kusiyana ndi mmene unalili msongoko mbuyomo. Ndi kubwera kwa ku Ndirande kuno ndikuchiona kuti ndi chinthu choti chithandiza Amalawi ambiri chifukwa azipeza katunduyo pafupi. Chipani cha Malawi Congress chati chipitirira kuthandiza boma kuti lisinthe miyoyo ya Amalawi kumbali ya kapezedwe kachakudya, thandizo la zaumoyo, mtukula pakhomo ndi zochita zowapezetsa ndalama, pambali pokhazikitsa zitukuko zosiyanasiyana. Mkulu woyendetsa ntchito yokopa anthu mchipanichi, a Moses Kunkuyu, ayankhula izi pa msonkhano omwe anachititsa m'midzi ya Chilaweni Ward. Arthur Chokoto wafika ndi ripoti. Bungwe loyang'anira chisankho mdziko muno la MEC linakhazikitsa Lachiwiri likudzali pa 23 July 2024 kukhala tsiku la chisankho chapadera cha khansala wa wadi ya Chilaweni ku Blantyre, poti pa mpandowo padalibe munthu kuchokera pomwe khansala Carol Mdala anamwalira mwezi wa March chaka chino. Chipani cha MCP chachita misonkhano yake yotsendera ntchito yokopa anthu kuti adzavotere khansala wa chipanicho a Bernard Mteche pa chisankhocho. Mkulu woyang'anira ntchito yokopa anthu mchipanicho a Moses Kunkuyu anatsogolera misonkhanoyo pamodzi ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu mchipani cha MCP Mai Catherine Gotani Hara ndi akuluakulu ena. Kunoko ku Chilaweni Ward kumene timalizitsa lero ntchito zathu zokopa anthu, chimene taona nchokuti anthu akhala ali pambuyo nkhani zoti kuti amene akumawayimirira ku khonsolo ndi ndani. Chisankho chawo choti atenge Bernard Mteche lero akhale ngati kansala wawo pansi pa chipani cha Malawi Congress Party chikugwirizana ndi nsanamira za boma zokuti chitukuko chipite kwa anthu kudzera mwa anthu amene ndi okhulupirika ofuna kupanga za anthu. Then ndife okondwa kuti ntchito tayimaliza bwino lerolo kuno komanso ku Mwansa Ward, ku Mangochi, kumene konseku anthu atenga atsogoleri amene akuona kuti akagwira ntchito kuti Dr. Lazarus Chakwera ngati president. Nkhani za mtukula pakhomo, nkhani za AIP, nkhani za zitukuko zimene zikumangodzera mwa anthu amodzimodzi komanso kumangolembana anthu amodzimodzi chifukwa choti zandale, anthu amenewa akufunika afikiridwe ndi anthu amene ndiochokera kuboma mokhulupirika. Choncho candidate wathu kuno Mteche komanso candidate wathu ku Mwansa Ward, Stuart Mwase, anthu amene ndi amene akonzeka kuti akagwire ntchito ndi President Lazarus Chakwera kutumikira anthu amaderawo. Ntchito yokopa anthu kuti adzaponye voti pa chisankho cha khansala madera a Chilaweni ku Blantyre ndi Mwansa ku Mangochi ayitseka mawa la Mulungu 6 koloko mmawa. Arthur Chokoto, MBC, Blantyre. Ndi ripoti limenelo tatsiriza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wayamikira chidwi chomwe ogwira ntchito zamalonda ali nacho m'boma la Mangochi pamene anthuwa akhala akukomana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Akubanja la yemwe adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima adzudzula mchitidwe ofalitsa nkhani zabodza zokhudzana ndi imfa ya m'bale wawoyu. Pafupifupi 800,000 liters ya mafuta yafika lero mdziko muno kudzera pa sitima ya pamtunda mu mzinda wa Blantyre. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Blessings Cheleuka ndi mzangayu Linile Mponda. Mwakoma nonse. Madzulo abwino.